Yesu mumane kwamba nanku kupita ye kumpala kwa bantu bwakuye ku Yerusalema. Ufika pabwipi ne musoko wa Betefage ne wa Betania pepi ne mukuna wa michi ya Olive kudi anjile ye kutuma balongi babiji ubambilene nuye mu musoko udi kumpala wawo pano abwelamu nenu sangana mwana wa nyama wa mpunda muswika udi muntu nasho umwaka imwanje kubandavu numusulule nufika nenda bikala muntu nwebejene nudi numusulula bwa chinyi numwanda munene fumu udi nenda dijinga balongi kuya kusangana byonso muvo Yesu mubambile pavo bubasulula mwana wa nyama wa mpunde bena nyamawu kubakonkane nudi numusulula bwa chinyi bobo kwanda munene fumu ujinenda dijinga nanku kuyebune mwana wa nyama wa mpunde kudi Yesu kuteka bubilamba byabo pa nyama Yesu kubandako baba Yesu wenda uya bantu bava badishe bivalo byabo munjila Yesu uva usemene pabwipi na Yerusalemu munjila udi uveka kumukuna wa michi ya Olive balongi bende bonso chisumbu chinene bavane disanka batumbishe mvile mukulu ne didi kole wamalo akukema onso avu bamone bava bambane baparushe bakwabo bava munkachi mwa bantu kwambila bu Yesu ne mlongeshi tandisha balongi bebe bapuwe Yesu kwanda munene ndinu njadikilene nasho bobu bakuwa mabonela mbi Yesu ufika pabwipi ne chimenga uchimona kwaseye mwadi bwalu bwachi wambane uwewe mwakujingulula bidi mwakukupeteshe ditalala kadi mpindi ewu malu onso amba kusokoka kwena mwakuamona matuku nafika dibene lukuna beba bakwela munkachi nebyamo bina nebyanvita bakuluisha bakufimpaka janseka yo wewe ne bantu bebe ne banu butula mweba butu kabakukushile dibo ditentaka jafati kwa walu wewe kwena mushingulu la chikondu chivwamvide mukulu mufika bwa kukusamba Yesu kubwela munzu bwamvide mukulu kwifata bangenda mushinga bamdilen nikanda ya kijile nyambane zubu wanyi mwaba udi bubatendelene kadi nwenu nukaji bamwanda muna mwaba wa binzi batukonso Yesu vulongesha munzu bwamvide mukulu bamfumu babatwangaji balongeshi bamikenji ne bakulu bamuchisamba bava bakeba muva bumwaku mushivesha kadi kaba bamanye chakwenza bwalu bantu bonso bava pabwipi nende bamuteleja nentema mivule